Very good. Sige. Mana? Carlos. Ano ini? Kambing. Sige na. Ayan. Ito na, dito na. Kambing. Ayaw mo na yan. Dito na. Aso. Ay? Meow. Sige na. Para matapos na. Dito. Bilisan mo kay dami pa, oh. Balere. Anak. Yama. Anak. Oh, sige na. Correct. Kabait ya. Para ini. Oh. Oh, sige na, sige na. Sulat na. Ayaw na pamaraatanan. Aso. Oh, sulat na. Dali. Kaya magputol kuko. Dumi ng kuko mo. Sulat. Dali na. Kuko. Dali na. Magagalit na naman ako. One. One. Paya. One. Di dyan. Dito na sa baba. Dito. Pangatlo na. Balere. Nagiinuyag ka na luwat, ha? Natuhay na itong duwa. Iwanan kita. Si ate hatid ko sa school. Dali na. Ay! Tinamad-tamad na, ah. Upaya. Ada ka naman number 2,